Bono rora naki barabe bakoboria buna mbarai baria mware koamererania nabarabwo ase emeremo eria kware kominyoka baria bakumete orongo rwa Gusii emiaka eyio. Abakumete engaki eyio Gusii yaito, mbara ase generation yaito ndatebe mono, ntwabwate ntwabwate omonkwana tware koroka Thomas Osano, ogatwara chigari chia korokwa Sasebo, nabo barenge motwe yaito. Oche ntwabwate omong'ina okorokwa Julius Yobes Ondiek, nere omo- omo- omogusii omotang'ani kominyoka 10,000 meters 27 minutes mumbu. Ntwabwate Julius Ondiek, twatwara Thomas Ondiek, ntwabwate Hezron Mokamba, ntwabwate Philip Musima, my brother John Wako, na inche Julius Wako. Okay. So ntwabwate Nyakeraka korwa Nyamira, Josphat Nyakeraka korwa Nyamira. Bono abanyoki na abange barenge gose engaki eyio tware komana ase amasoesi.